Үтүө күнүнэн күндү төрөппүттэр! Хас биирдии ыалга оҕо кэлиитэ бу айылҕа маанылаах бэлэҕэ. Бу иэйиини оҕо этинэн-хаанынан билиэхтээх. Оҕоҥ эн дьоллооххун, олох кэрэтиттэн үөрэргин көрөн улаатарын ситис. Ханнык да түгэҥҥэ оҕоҕун атын оҕону кытта тэҥнээмэ. Кыра да хайҕабыл оҕону кынаттыырын умнума. Оҕоҥ итэҕэстэрин таба көрө үөрэн уонна кэмигэр ону туората сатаа. Оҕоҥ туохтан эрэ куттанар, сэрэхэчийэр буоллаҕына, болҕомтоҕо ыл. Оҕо куттанара уопсай сайдыытын атахтыыр. Оҕоҥ сатаабаппын, ыарахан, миэхэ табыллыбат диэн этэрин эмиэ болҕомтоҕо ыл. Хас биирдии киһи син биир туохха эрэ талааннаах буоларын оҕоҕор өйдөт. Киһи сатыырын кини эмиэ сатыахтааҕын санат. Оҕо бэйэтинэн буоларын умнума. Оҕо бэйэтэ быһаарыыны ыларын бопсума. Оҕо кыра сааһыттан бэйэтин алҕастарын ыраҥалаан көрөрүн ситис. Оҕоҕор эрэллээх доҕор буол, оҕон ханнык хайысхаҕа сатабыллааҕын билэн күүстээх өрүтүн сайыннар. Оҕоҕор эрэллээх буол, оҕоҕор эрэн.